Ala huboto hami partumpakna balga do sude angka amangboru nami on. Apalagi di sana adong boru Sihabolonan di sana. Baen jo gondang Sangkai Horbo i jo baen. Gabe, gabe. tu panguhatan. Baen damang ma sitio-tio, laos patampe ma tu hasahatan. Ia ompung nami na margoar ma i Ompung Raja Bobi. Anakna tolu, laos kebetulan dison do hami pinompar ni ompung nami na tolu i. Ia anak siangkangan marpargoarhon ma i Ompung Salsal, anak si nomor dua i ma Ompung Nenem, ia anak si nomor tolu i ma Ompung Tinohol. Ia Ompung Tinohol na mangalap boru ni raja i, boru na 70 sian huta bagasan Balige, i ma na gabe bona ni ari di hami. Tubuna tolu anak, sada ma i boru. Ia anak siangkangan i ma Ompung Desima. Anak si nomor dua i ma Ompung Mulani. Ia anak si nomor tolu i ma Ompung Rumina. Ia boru nami marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami, boru marga Gultom. I ma na marpargoarhon ma i Ompung Dimpo. Ia ompung nami Ompung Desima na mangalap boru ni raja i, boru Samosir dohot Sitinjak, i ma na gabe bona tulang di hami. Tubuna ualu, opat anak, opat ma i boru. Ia anak siangkangan i ma Ompung Katnur. Anak si nomor dua i ma Ompung Darman. Ia anak si nomor tolu i ma Ompung Sunggul. Anak si nomor opat i ma Amani Albiner. Ia boru nami i ma anak boru nami na opat. Marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Gultom. Ia boru nami si nomor dua marhamulian ma i tu Lumban Raja. Boru si nomor tolu marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Sitinjak. Boru si nomor opat marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Pakpahan. Ia ompung nami i ma Ompung Katnur na mangalap boru ni raja i Lumban Raja. Tubuna opat, dua ma i anak, dua ma i boru. Ia anak siangkangan i ma Ompu Meta na mangalap boru ni raja i boru Gultom. Ia anak si nomor dua i ma Ompung Riska na mangalap boru ni raja i boru Sidabutar, i ma dainang naung sari matua na tapadopado di apala partingkian on. Ia boru siangkangan marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Sitinjak. Boru nami si nomor dua marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Gultom. Ia ina nami manang dainang naung sari matua on tubuna lima, tolu ma i anak, dua ma i boru. Ia anak siangkangan Ama Riska na mangalap boru ni raja i boru Siregar. Tubu sada anak, tolu ma i boru. Ia anak si nomor dua i ma Amani Kasih na mangalap boru ni raja i boru Sihombing, tubuna sada ma i boru. Anak si nomor tolu i ma si Radius. Ndang na marhasohotan dope raja nami. Di tangiang ni raja i tarlumobi ma di hamu hulahula nami Sidabutar dohot tulang nami Sitinjak. Asa boan hamu raja nami di tangiangmu, di tangiang na mangolu, i ma anakkon nami beremu. Anggiat di ari na mangihut hatop dapot rongkap, i ma beremuna. Ia boru. Boru siangkangan, boru nami, i ma na marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami, marga Sirait. Tubuna dua anak, sada ma i boru. Boru nami si nomor dua, marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami, marga Gultom. Tong ma songon i raja nami, di hamu hulahula nami saluhutna, asa boan hamu di tangiangmu, di tangiang na mangolu, i ma beremuna on. Anggiat martoru tu toru dohot marbulung tu ginjang. Jadi, pomparan ni dainang naung sarimatua on, anak parumaen, boru dohot hela, pahompu sian anak dohot pahompu sian boru, pungu ma 14 halak. Ia dainang naung sarimatua on, tubu ma tanggal 19 bulan 11, taon 1954. Sarimatua ma dainang na huhalangi hami on, tanggal 23 bulan 7, taon 2021. Jadi marumur ma dainang naung sarimatua on 67 taon. Tarsongon i ma raja nami, di hamu hulahula nami saluhutna, dohot di raja ni dongan sahuta, tarsingot jujur ngolu ni dainang na huhaholongi hami on. Mauliate. Hupasahat hami ma tu hahaanggi nami. Sidabutar. Alai hita parjolo suhut, dison ma hita jongjong, manomu-nomu hulahulanta. Boru, isediahon ma na hombar siboan-boan ni hulahulanta. Na ro hulahula nami Sidabutar dohot tulang nami Silalahi. Baen ma jo amang gondang somba i, asa somba hami. Maju, maju. Iya. Udah, stop, stop. Oke. Tingki on ro do hami songon hulahula Sidabutar. Huboan hami nangkiningan boras situr ni tondi dohot eme na marlundung. Anggiat ma tutu di angka tangiang nami dipatupa Amanta Debata i di pinompar ni iboto nami on, marlundu panggabean, marlundu nang parhorasan. Ima tutu, raja. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami nangkin, amangboru. Las ma rohamuna, otik so sadia pe i. Dohonon nami songon natuatua, tintin na tinopa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe nangkiningan boras ni pir ni tondi dohot ni marnundu na pasahat hami, Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Marhite amangboru, hombar tu adat parsarimatuaon ni iboto nami on. Angkup ni na uli, angkup ni na denggan. Hupatupa hami do parhitean nami pasahathon tangiang nami tu Amanta Debata. I ma songon ulos na ganjang sitorop rambu. Gabe tulang. Martangiang hami tu Amanta Debata, anggiat ma di pinompar ni iboto nami on dilehon Amanta Debata di nasida siganjang umur dohot torop ni angka pinompar. Emma tutu. Jadi tung songon dia pe na boi pasahat hami amangboru, las ma rohamu ate amangboru. Gabe, gabe. Jadi on pe, gabe, amang. Ala ho do nuaeng umbotosa sadia na tapatupa, hupasahat ma tu damang. Jadi di hamu amangboru nami, songon na manambai hata ni bapatuangku manang amangboru dison. Adong do dipatupa hami ulos. Ulos siganjang rambu. Gabe tulang, gabe. Dos godangna. Boha pe angka na malo martoru do na jolo i, na jolo i do. Jago sonai nga humurang. Jadi godangna sia. Tolu ma anak. Gabe tulang. Dua ma boru. Lima. Ris ma sada be. Lima. Jadi sada ma tu pargomgom tu pahompu sian anak. Gabe. Sada pargomgom tu pahompu sian boru. Gabe tulang. Jadi ala marhahamaranggi do ibotongkon, sada ma hadosan tu halak na marhahamaranggi. Gabe, gabe. Sada ma tu edana. Gabe. Jadi ala amangborungku do nuaeng dison paturatura ulaon on, sada tu na manuturi ulaon on. Gabe tulang. Jadi tarsongon i ma godangna amangboru. Gabe. Tu pargellengon nami on. Baen damang na hombar tusi. Tadianhon ma sahali. Iya, tadianhon ma sahali. Marhite di parborhat ni ibotongkon, di ho bere, asa tumibu ho dapotan sirongkap ni tondi. Jala taringot au santongkin songon na marcerita jo, tingki au pe naposo termasuk do targinjang ni on dope. Alai dung dipaborhat tulangku au, ima haroa, Ba tor jinak do, tor dapot do na umposo sian ahu. Jadi boha ma tutu marhite. Jala paborhat tulangku do ahu ingot na baru on. Songon i ma baenonku ho tu berengku hasian, berengku na burju, sai tibu ma ho dapotan rongkap da bere da. Olo tulang, olo. Hupaborhat ma ho songonari molo tung pe di partingkian on, paborhatonku ma ho laho manopot boru ni raja i na laho mangholongi ho. Gabe tulang, gabe. Boru ni ise pe taho, na hot do i tong boru ni tulang. On ma modalmu laho martandang da, pargunahon. Olo tulang. Asa tibu dapot sirongkap ni tondim da bere. I ma tutu. Saudara tulang. Na bagus do hami. Na tarimo. Atar laho ma tu boru ni raja i. Memang songon i. Na bagus do hami raja nami. Tutu nunga dipasahat tulangku, tor tibu do, tor jinak do dapot. Holan hudokkon, olo do ningku, olo hian ninna. Tarimo nuaeng. Saudara nami, raja nami. Jadi pasahat ma surat. Io, bere. Arsak ni arsakku do tong. I ho do tong na niarsakkon ni itongku, omakmu dison. Marhite di pudian ni ibotongkon, sai marurat ma ho tu toru, marbulung tu hambirang, mardangka tu siamun. I ma tutu, tulang. Martinangi ma Amanta na martua Debata, sai tubuan anak ma ho tubuan boru da boru, e bere da. I ma tutu. Jadi songon i pe hatangku tu ho bere, ba sai manjangkon ma tondim. Olo, satonga ni na iba bere bawa i. Ba iya. Pasti barahan na mo. Ah, parmusik nami. Ai kana burju tulang tau. Buat itu parhite. Iya, orang mana? Parhite ubat, manang na ubat. Apa noni, on ma pargunahon laho tu na sinintang roham da berengku da. Olo tulang. Ngape, nga? Ngape to, nga? Pinta ma tulang. Parmusik nami, ala nami. Jadi. Pasahat ulos ma hami tu berengkon. Berengkon na so dapot rongkap on dope do beberengku na so dapotan anak dohot boru. Baen ma jo gondang diding-diding i, asa diding hami jo berengkon jo bere nami na dua. Baen ma. Didangkon ma, didang, biar dia baen. tu bere nami dohot tu bere nami. Baen jo na. I pudi, i pudi boru, i pudi. Tulangmuna Silalahi. Tulang mangihut. Tulang mangihut. Adong di konsep hami lima. Lima tubu ni. Olo, tulang. Bere nami on. Olo. Jadi, tolu anak, sada be masida. Bere nami ma dison. Ala marga Sinurat do sada hubereng parmusik i. Molo adong aha di Silahisabungan i mambo. Molo so adong ende Silahisabungan, unang torsok hamu. Nami Sidabutar dohot tulang nami Silalahi. Raja nami, mansai las roha nami di haroromuna di bagasan tingki on. Di parmonding ni inong nami, diboan hamu do eme na marlundung dohot boras piritondi. Suang songon i dohot ulos torop rambu, palas daging. Ator, ator i. Naeng ro ma hami manomba hulahula nami dohot tulang nami. Baen jo ba tangkas gondang somba i. I do. Somba hami. Gabe, tulang nami. Gabe, gabe. Gabe. I do. I do tulang. Olo. Pasahat ma tu sani. Olo. Olo. Jadi gabe. Ala na singkop sian hami hulahula Sidabutar dohot tulang nami Silalahi. Pasingkophon nami ma pintor nami. Adong didok natuatua, nibuat inna panuhatan, inganan nimual tio. Baen ma hasahatan, patampe ma tio-tio. Nai on pe di hita rombongan. Marpungu ma hita di sada jabu. Di jabu ni hasuhuton on ma manang jabu ni amarenda. Huuduti hami ma muse manjou raja i, tulang nami Lumban Raja. Rap dohot tulang rorobot nami Gultom. Gabe na olo marundu na hupasahat hami tu hamu mulak dohot boras pir. Asa martumbur ma tong di pomparan na boru nami on, na solma on. Asa dohot ma songon na dua-dua, asa pir ma tong pongki, bahul-bahul ma pansamotan. Pir ma tong di pinompar ni na boru nami on, saluju ma di nasida angka pangomoan. Ima tutu. Amangboru. Gabe tulang. Pajumpang do na uli na denggan. Angkon di na uli na denggan i, tarsongon amangboru patupa hami do dison. Songon ulos siganjang rambu, sigorang rambu dohot ulos na ganjang. I do na pinungka na punta na parjolo i. Ima tutu. Ai punta na parjolo i, waktu kosong na uli pinungka na parjolo i, i do tabaen tu angka na pulu. I do tutu. Godang na amangboru, sian Lembar. Sia, sia tulang. Lembar. Gabe jala horas. Laho pasahat ulos ma hami tu pinompar ni namboru nami on. Dohot angka na marhahamaranggi dohot boruna, ibotona. Baen ma jo amang pandangan i, hombar tusi. nangkin mamboan eme na marlundu. Ba, hata ni eme na marlundu, amangboru, eme Sitambatua ma inna, pardenggan siborok. Debatanta silean tua, sai horas ma hita parorot. Emma tutu. Jadi, urupi ahu pargonsi. Tarsongon siboanboan nami, amangboru. Gabe, gabe. Hami ulos dison lima lembar. Toru rambu. Jadi pardalanna, amangboru, ala tolu do anak ni namboru nami on. Sada ma ni anak i, parpunguan ma sada anak dohot pahompuna. Ima tutu. Jadi boru parpunguan. Sada, parpunguan ma dohot pahompu. Raja rap dohot rombonganna. Mauliate ma hudok hami di siala haroromuna di naung sarimatua omak nami. Nunga godang hujalo hami angka hata pasupasu dohot poda na sian raja i. Sekaligus taruli do hami marhitehite eme na marlundu dohot boras pir. Asi ma roha ni Amanta Debata marhite angka tangiangmuna dohot pasupasumuna. Asa songon nidok ni natuatua, pir haraton pining, momo haraton tobu, asa pir di hami tondi madingin, jala leleng ma hami mangolu. Raja nami, di tingki on naeng ro ma hami marsomba tu hamu. Andorang so ro hami raja nami, silupan nami do songon nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto, diagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, sai dipasupasu Tuhan ma singkatna di hamu na mangalean. Somba nami raja nami, somba ujung, somba huhuasi. Molo tung pe holan jarijari sampulu pasampulu sada simanjujung, ro hami raja nami, uli ma roha ni raja i. Gabe amangboru. Dos marhata tung esi, ere paradi siate. Amangboru nami tolu da. Amang pande nami. Naeng ro ma hami marsomba tu jolo ni raja i. Baen gondang somba i, hot baen. Gabe. Alai ma, baen ma amang gondangna, tenang ma di wilayah paruhatan, baen ma sidea-dea paruhatan. Mangula ma jo raja i. Nainggolan, bere dohot ibebere, jabu na tutu ma hita. Hujou hami ma bona tulang nami Samosir rap dohot Sitinjak. Suang songon i ma dohot bona ni ari nami na pitu pulu. Sada ma raja i, raja nami. Horas ma raja nami. Horas ma, Ompu. Mauliate ma, mauliate. Adong dope tamba ni na uli, tamba ni na denggan, na laho sibaenon nami tu hamuna, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Godangna 10 ma, amangboru. Na uli, Ompung, na uli, Ompung. Na laho partuson, na laho pasahat ulos ma hami. Gabe, gabe. Tu gelleng nami dison. Godangna pitu lembar. Na uli, Ompung, na uli. Ris ma sude peroparna. Uli. Parsadaan ma tu boru, pahompu saboru, parsadaan ma pahompu siadaran. Pitu kan? Na uli, Ompung. Pongkamu pahompu ida, pongkamu pahompu. raja i bona tulang nami Samosir rap dohot Sitinjak, ompung nami Napitupulu. Raja nami, nunga taruli hami angka panggabean parhorasan. Marhitehite eme na marlundun dohot boras pir naung hujalo hami. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai disahaphon ma i tu hami tarlumobi angka pasupasumuna i. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, bagot na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo, sai dipasupasu Tuhan ma singkapna di hamu na mangalean. Raja nami, ala nunga godang hujalo hami pasupasu i, tontu ro ma hami marsomba, raja nami. Di somba nami on ndang pola patuduhon na adong, alai las ma roha ni raja i di haroro nami laho manomba raja i. Di amangboru nami songon on. Tangihon hamu. Ala kebetulan adong nangkin telepon tu ahu, targanggu pardalanan bona tulang Samosir sian Toba, naung Samosir do tong ompung Sitinjak on. Jambar ni Samosir i dohot Sitinjak sada ma baen hamu. Amang pande nami. Ala naeng ro ma hami marsomba tu jolo ni ompung nami on, baen damang ma gondang somba i. Di hamu hulahula nami Siregar. Pangidoan nami sian bona hasuhuton. Rap masuk ma hamu raja nami dohot hulahula naposo Sihombing. Ima di gokhonmuna hami hulahula naposo marga Siregar, ima di naung sarimatua namboru nami sian tongatonga ni bagas on. Alani di gokhon dohot joujoumuna, ro do hami hulahula naposo marga Siregar dohot rombongan. Alani amangboru, jumolo do hami marsiarisan hata. tu rombongan nami hulahula naposo marga Siregar. Tintin ma na nitopa, golanggolang panguruna. Tung songon i pe eme na marlundu do boras, pir na huboan hami, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Adat ni sipatupaon nami di tingki on, di na sarimatua namboru nami, tu hamu pinompar ni namboru nami, adong ulos sipasahaton nami, ima godangna 8 lembar. Gabe, gabe. Songon on ma pardalanna, amangboru. Ris lima pinompar ni namboru nami, ris ma sada be. Baru tu pahompu anak sada, tu pahompu boru sada, tu anggi ni amangboru nami na maranggi sada. Ualu. Tu iboto ni amangboru nami na hinan. Sia. Oh, i do. Mauliate, mauliate ma. Songon i ma pardalanna, amangboru. Gabe, gabe, gabe. Jadi dos ma rohanta. Bagi ma hami tu pinompar ni namboru nami sarimatua. Baen ma na hombar tusi. Dison ma hita pasahathon ulos holong tu hela dohot tu boru. Amang parmusik nami, dison hami naeng pasahat ulos holong tu hela nami dohot tu boru nami. Baen ma musikna, dison adong huboan. hulahula naposo marga Siregar dohot rombonganna. Mansai las rohanami rajanami, di gokhon dohot di joujounami, di na ro hamu di bagasan tingki on, di na sarimatua inanami na hinaholongan ni rohanami. Jala diboan hamu nangkin eme na marlundu dohot boras sipir ni tondi. Suang songon i dohot ulok sitorop rambu. Palas dagingnami ma i rajanami. Martangiang ma hamu tu Debata asa sada rohanami. Hami angka helamon do gellengmon. I ma di na laho patupahon angka ulaon di parsarimatua ni natuatuanami di bagasan tingki on. Ala diboan hamu nangkin boras sipir ni tondi dohot eme na marlundu, dohononnami ma songon nidok ni natuatua. Asa bagot do na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas hami manjalo binoan ni angka hulahula. Marlobi ganda dilehon Tuhan tu hamu na mangalean. Rajanami, podamu tu hami huingot hami. Molo ro angka hulahula tama do sompaon. I do anggo podamu tu hami huingot hami di tulang. Alai di bagasan tingki on, di na naeng ro hami marsomba tu hamu. Hata ni natuatua na mandok, asa tintin ma rate ni ompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe na somba ni uhumnami rajanami, asa Debata ma manggohi pasupasuna. Amang pargonsinami, di bagasan tingki on naeng ro ma hami marsomba hulahulanami naposo marga Siregar. Baen ma jo gondang somba iba. Bagak baen.